Les élèves du tronc commun, bonjour. Dans cette vidéo, on va traiter deux exercices de la série qui concernent le mouvement. Donc, l'exercice numéro 1, on considère la trajectoire du mouvement d'un point M, déterminer la nature de la trajectoire, déterminer les différentes positions dans le repère ROIG, déterminer les différentes positions et les dates dans le repère R', O' et G. Et donc, la question 2, on a un repère même sens. Ou la question 3, on a le repère en deux sens opposés du mouvement. Donc, on va faire la réponse de l'exercice. L'exercice numéro 2. Donc, la question 1, la trajectoire est rectiligne. Donc, on a la trajectoire portion d'une droite. La trajectoire est rectiligne. La question 2. Les abscisses et les dates dans le repère ROI. Dans on a chez tableau les positions du point M1, M2, M3, etc. et les dates. Et d'après la figure T égale 0, fin khdina beda awal haja l'origine de repère d'espace M4. Donc M4 غيكون l'abscisse ديالها 0. Les points اللي من بعد M4 غيكون عندهم des abscisses positives. Les points اللي قبل M4 غيكون عندهم des abscisses négatives. و l'abscisse positive تتكون هي la distance de O jusqu'au point M. يلا دابا l'abscisse ديال M5 شحال عندنا 1 2 11 donc 2,5 cm. L'abscisse de M7 1 2 3 4 5 11 cm, etc. نمشيو دابا ل M3. donc M3 قبل l'origine donc غتكون négative 1 2 11 donc moins 2,5. M2 1 2 3 4 donc moins 4. M5 4 ونزيدو على هذا دونك غتكون عندنا moins 5. داكوغ هادو هما لي زابسيس. نمشيو دابا لي دات. فين خدينا تي ايكال 0 خدينا تي ايكال 0 l'instant d'enregistrement de M3. donc les points les régions من بعدها كلهم عندهم دي دات اللي هما بوزيتيف. M4 و M5 و M6 و M7 هادو كلهم عندهم دي دات بوزيتيف. لي بوين اللي قبل منها تيكون عندهم دي دات نيجاتيف. يلا ناخدو فين تي ايكال 0 قلنا l'instant d'enregistrement ديال M3. donc M3 l'instant ou la date ديالها 0. M4 هي طو donc هي 20. M5 2 طو donc هي 40. M6 3 طو donc هي 60. إلا رجعنا دابا لي بوين M1 و M2 غيكونوا دي دات نيجاتيف. donc M2 تسجلات قبل من M3 بطو donc لا دات ديالها غيكون موان طو donc moins 20. M1 شحال تكون moins 2 طو donc moins 40. d'accord. نشوفوا l'exemple 2 نشوفوا واش فهمنا. إذا les abscisses et les dates dans le deuxième repère. فين خدينا la référence خدينا في M5 la référence du repère d'espace. و le repère d'espace le sens dialogue contre le sens ديال mouvement. donc هنايا M4 M3 M2 M1 غيكون عندهم des abscisses positives و M6 و M7 غيكون عندهم des abscisses اللي هما نيجاتيف. donc فين هي l'abscisse 0 غيكون في M5. donc M5 غيكون l'abscisse ديالها 0 ها هي. من بعد M5 يعني M4 2,5 1 2,5. M3 عاوتاني نحسب لا ديستونس 1 2 2,5 مع 2,5 هي 5. M2 5 6 moins 6,5 أو 6,5 عفوا. نزيدو واحد هنايا دونك M1 هي 7,5 تناخدو دايما من O' حتى ل M1 دونك هي 7,5. إلا مشينا ل M6 غيكون عندها أبسيس نيجاتيف اللي هو 1 2 إذا 1 2 3 دونك moins 3 cm. M6
هذه راه غلطه. M6 هي موان 3 سنتيمتر، ما حسبتهاش مزيان. دونك M6 موان 3 سنتيمتر. نمشيو دابا لي دات. اذا فين خدينا تي ايكال 0 خدينا في M4. لي بوين اللي من بعد منها عندهم دي دات بوزيتيف واللي قبل منها عندهم دي دات نيجاتيف. دونك M5 عندها طو اللي هي 20، M6 عندها طو دو طو اللي هي 40، M3 موان طو موان 20، M2 moins 2 taux moins 40, M1 moins 60. Voilà la correction de l'exercice 1, la façon de déterminer les abscisses et les dates à partir d'un enregistrement ou les conditions initiales L'exercice 2, sur une table à coussin d'air, on laisse un autoporteur et on enregistre le mouvement d'un point M. Voilà l'enregistrement. عطينا طو هي 40 millisecondes ما بين deux points. La question 1, quelle est la nature de la trajectoire? La question 2, quelle est la nature du mouvement? Donc la trajectoire est rectiligne, portion d'une droite. La question 2, la trajectoire est rectiligne et les distances parcourues pendant les mêmes intervalles de temps égaux et successifs sont égales. Donc avec les distances اللي هما في نفس الطو هما نفسهم. Donc, le mouvement est rectiligne uniforme. La question 3. La question 3 fait à représenter le vecteur vitesse. Donc, fait V, les V1, V3 et V4. Donc, pour représenter le vecteur vitesse, il faut calculer d'abord la vitesse instantanée. La vitesse instantanée, la formule est VI égale M et moins 1 jusqu'à M et plus 1 sur 2 temps. Donc, ها هما لي زابسيس اللي عندنا، ها هو لونغوجيسترومون. دونك خصنا نحاولوا نحسبوا هاد لا فيتاس باش نمثلوها. دونك هما قالوا لي في 2. دونك في 2 لا ديستونس M1 M3 سور دو طو. شحال هي لا ديستونس M1 M3؟ 1 2 3 4. دونك هي 4 سنتيمتر. دونك 4 fois 10 à la puissance moins 2 نحولوها للمتر sur 2 fois 40 sur 2 temps. 2 fois 40 fois 10 à la puissance moins 3 تنحولها seconde. دونك هذه تخرج لنا 0,5 متر seconde moins 1. اذا باش نديرو لا ريبريزونطاسيون خصنا اون ايشيل، تناخذ واحد ليشيل. دونك لي كاركتيرستيك ديال هاد لو فيكتور في 2 لوريجين تيكون هو M2، هو البوين اللي تنهضر عليه اللي باغي نحسب فيه لا فيتاس واللي باغي ندير لا ريبريزونطاسيون ديال لا فيتاس. لا ديريكسيون دائما تتكون كونفوندو مع لا تراجيكتوار الا كانت لا تراجيكتوار ريكتيلين، والا كانت لا تراجيكتوار سيركولير ولا كورفيلين تنقولوا لا طونجونت على لا تراجيكتوار. لو سونس toujours le sens du mouvement, l'intensité ou la norme, la valeur de la vitesse. Donc شنو غنديرو؟ ناخذ واحد ليشيل، خديت انا مثلا 0.5 متر بار سكوند pour 1 سنتيمتر. دونك نحاولوا نديرو لا ريبريزونطاسيون. دونك غيكون لا ريفيرونس ديال لوريجين ديالها في M2 والطول ديالها 1 سنتيمتر. دونك هذه هي V2. لوريجين ديالها M2 منطبقه مع لا تراجيكتوار. لو سونس ديالها هو لو سونس ديال الموفمون و لا نورم ديالها او الطول ديالها هو 1 سنتيمتر. La question 4, on prend le point M4 comme origine du repère d'espace dirigé dans le sens du mouvement et l'instant d'enregistrement du point M3 comme origine du repère de temps. Donnez l'équation horaire du mouvement. يلا نشوفوا بعدا l'axe فين كاين و l'origine فين كاين. ها هو l'axe d'espace. l'origine فين كاين؟ قالوا لنا في M4. هنا كاينه O. T égale 0 فين خديناها لا دات d'enregistrement ديال M3. نمشيو دابا نلقاو ليكواسيون. دونك ليكواسيون هادي الفيكتور فيتاس دائما تيكون مع لو سونس ديال الموفمون. دونك ليكواسيون x de t égale vxt plus x0. premièrement نحددو vx. اذا باش نحدد vx كنشوف لو سونس دو روبير مع لو سونس دو موفمون، يعني لو سونس دو روبير مع لو سونس ديال لو فيكتور فيتاس. دونك هنا في لا فيغور تيبان عندي بان عندهم ميم سونس. دونك في هذه الحاله في اكس كتكون كتساوي في اكس كتساوي في. هاي اذا شنو بقات ليا؟ اكس 0 سي اكس à l'instant t égale 0.
دونك t égale 0 خديناها في m3 دونك x0 هي x ديال m3 x ديال m3 نشوفوا m3 بارابور او فين كاينه في لي زابسيس اللي هما نيجاتيف دونك x m3 هي 1 2 دونك موان 2 سنتيمتر دونك x égale 0,5 moins 2 fois 10 à la puissance moins 2 هذيك moins 2 سنتيمتر حولناها للمتر هذه هي l'équation horaire donc l'équation horaire هي x égale 0,5 t moins 2 fois 10 à la puissance moins 2 sur la question 5 et 6 la question 5 déterminer la position la question 6 déterminer la date sachant que la position x égale إذا هذيك l'équation فالابل باش نحدد بها لا بوزيسيون راك تعرف لا دات ونحدد لا دات الا كتعرف لا بوزيسيون دونك دابري ليكواسيون اورير اون اكس ايغال دونك اكس ا لانستون تي اللي بغينا اللي هي 150 ملي سكوند كنعوضو تي ب 150 ملي سكوند ولكن ضربتها في 10 ناقص 3 باش نحولها للسكوند دونك 0,5 fois 150 fois 10 à la puissance moins 3 moins 2 fois 10 à la puissance moins 2 دونك شحال كتعطينا 5,5 10 à la puissance moins 2 mètres هي 5,5 centimètres d'accord هذه la question 5 la question 6 déterminer la date du passage du point d'abscisse x égale 12 donc l'équation horaire x égale 0,5 t moins 2 fois 10 à la puissance moins 2 دونك انا هنا دابا تنعرف اكس وخصني نحدد تي اذا شنو غتعطيني هادي تي ايغال اكس ا لانستون تي بلس 2 فوا 10 على بويسونس موان 2 سور 0,5 اذا حولنا هاد 2 لجهه اخرى قسمنا على 0,5 دونك دابا غنعوضو اكس بلا فالور ديالها شحال هي اكس هي 12 سنتيمتر دونك فوا 10 على بويسونس موان 2 حولناها للمتر بلس 2 فوا 10 على بويسونس موان 2 سور 0,5 دونك شحال كتعطينا هي 0,28 هي 280 millisecondes. D'accord? La question 7. L'équation horaire dans le cas d'un repère dirigé contre le sens du mouvement. D'abord, غادي نمشيو ناخذ واحد الريبير غادي contre le sens du mouvement. إذا ها هو الريبير اللي غيعطيونا فين خديناه l'origine ديالو هو M4. Voilà, ها le repère contre le sens du mouvement. L'origine ديالو M4. D'accord? La date t égale 0 فين خديناها l'instant d'enregistrement ديال M2 ها هي هذه t égale 0 نمشيو دابا نلقاو l'équation horaire donc l'équation horaire كتكتب على شكل Vx t plus x0 donc إلا كانت V هي الريبير عندهم دو سونس اوبوزي Vx كتكون هي موان V ها هي موان Vt plus x à l'instant t égale 0 داكوغ عرفنا علاش موان في لان في هي الريبير متعاكسين دونك موان في بلس اكس على انستون تي ايكال 0 ها هي تي ايكال 0 يعني اكس ديال ام 2 اكس ديال ام 2 راه بوزيتيف اذا تنمشي من او حتى لام 2 هذه هي لا ديستانس هي اكس 0 دونك 1 2 3 4 سنتيمتر دونك اكس على انستون تي ايكال 0 هي 4 fois 10 à la puissance moins 2 donc l'équation x égale moins 0,5 t plus 4 fois 10 à la puissance moins 2 يعني إلا بدلنا الريبير كتبدل l'équation horaire إلا بدلتي les conditions initiales كتبدل l'équation horaire voilà la correction ديال هاد لي دوز exercices اللي هما simple يعني application ديال comment déterminer les positions les dates ou application ديال l'équation horaire et merci pour votre attention et à la prochaine vidéo inchallah في لي زيكزارسيس في نفس الشابيتر غادي نزيدو دي زيكزارسيس اللي هما شويه خصهم شويه الخدمه في لا سيري نيس في نفس لا سيري ميرسي اي على بروشين فيديو